mis värvi see banaan siin on? Kollane, eks? Ja samamoodi, no, see teksajakk on sinine ja minu nägu võiks olla näiteks beige. See on siilile ka selge. Okei, aga proovime korra ühte asja. Paneme tulekustu ja paneme siit põlema rohelise valguse. Ja mis siis saab? Banaan on nüüd järsku roheline. Samamoodi nagu minu nägu, mis on ka roheline. Isegi kui me võtaksime siit kaadrist ühe suvalise ruudukese, ehk siis piksli, ja vaataksime, mis värvi see piksel on, siis me näeksime, et see piksel on roheline. Ja mis värk on? Aga vaatame, mis juhtub siis, kui me paneme siia rohelisele lisaks veel punase ja sinise valguse. Siis see banaan, mis värvi ta nüüd on? Tundub, et on jälle kollane. Aga kuidas me selle seletame? Ühesõnaga, värvid pole üldse nii ilmselged, kui alguses võiks arvata. Nii et vaatamegi selles videos, kuidas me näeme värve ja mida värvid tegelikult füüsika mõistes tähendavad. Nagu kõik muu nägemisega seotu, on ka värvide nägemine seotud valgusega. Ja mis värvi on see valgus, mida me tavaliselt enda ümber näeme? No, näiteks päikse valgus või lambi valgus või... Tegelikult päike on päeva ajal selline valge või kollakas, aga loojuv päike on jällegi üsnagi punakas, oranj. Ja ka lambi pirnidega on ka nii, et mõni annab nagu kollakamat, mõni sinakamat valgust. Aga üldiselt nimetatakse nii päikse kui ka lambi valgust valgeks valguseks. Ühesõnaga, must on see, kui mingil pinnalt üldse valgust ei peegeldu, siis kõik neeldub. Ja valge on see, kui sealt peegeldub kogu valgus. Aga kust need ülejäänd värvid siis tulevad? Nad tulevad selle valge valguse seest. Kas sa vikerkaart oled näinud? No võt, seal me näeme neid kõiki ülejäänd värve. Aga kuidas need tekivad? Lihtsustatult öeldes käib see nii, et valge valguse kiir läbib vihmapiiska, seal valgus murdub ja eristub värvide palett, ehk spekter. Spekter ei tähenda lihtsalt seitset või ma ei tea, mitut värvi sa kunstõpetuses oled õppinud, vaid tegelikult on seal lõpmatu arv värve ja neil on oma vahel sujuv üleminek. Ja need vikerkaare värvid on lihtsalt selle valge valguse komponendid või siis koostisosad. Ja need on värvilised valgused. Ja need tulid nii-öelda valge valguse seest. Ja nii me nimetame neid värvilisi valguseid lihtvalgusteks. Ja valget valgust nimetame see ka liitvalguseks. Ehk siis, kui me liidame kõik lihtvalgused kokku, saamegi valge valguse. Ja see oligi tegelikult see, mida ma video alguses näitasin. Ma ju tegelikult ei liitnud kokku kõiki maailma valgusi, vaid piisas ainult rohelisest, sinisest ja punasest. Ja neid kolme nimetatakse põhivärvusteks. Ja meie silm on ehitatud nii, et ta just neid spektri osasid tajub ja paneb nendest kokku ka teised värvid. Näiteks, kui paneme kokku punase ja rohelise valguse, siis need annavad meile kollase. Punane ja sinine annavad meile lilla ja roheline ja sinine annavad meile rohekas sinise või siis türkiis sinise. Ja kui me need kõik kolm kokku paneme, siis me saame valge värvi. Seda värvuste süsteemi nimetatakse RGB süsteemiks, ehk siis R nagu red, G nagu green ja B nagu blue. Seda süsteemi kasutatakse kõiksugu arvuti ja mobiili ekraanidel, samuti ka digitaalses pildi- ja videotöötluses. Ja tead, ka see videopilt, mida sina oma ekraanil praegu näed, koostab tegelikult paljudest imepisikestest rohelistest, punastest ja sinisest tulukestest, mis kokku annavad kõik need värvid, mida sa siin videos näed. Aga täpselt samamoodi, nagu me saame valgusi liita, siis me saame neid ka lahutada. Ja selleks on sellised asjad nagu värvifiltrid. Filtriks võib olla siis näiteks mingit värviklaas. Näiteks kui me tahame saada sinist valgust, siis meil on vaja sinist filtrit. Paneme sinise filtri valge valguse ette ja välja tulebki ainult sinine valgus. Mis siin filtri puhul juhtub? No,
tuleb valge valgus filtri poole. Me tegelikult teame, et siin valge valguse sees on hoopis kõik erinevad lihtvalgused. Ja mis nüüd selle lihtvalgusega siis juhtus, kui ta siit filtrist läbi läks? Ma annan sulle kaks valiku varianti. A. Kas kõik need erinevad värvid muutusid siniseks? Või B. Kas kõigist värvidest pääses läbi ainult sinine valgus? Õige on see, et läbi pääses ainult sinine valgus. Sinine läheb läbi ja on, et oh, kutid, kus te jäite? Ja teised jäävad nukrad sinna filtrisse kinni ja siis sinine paneb üksi edasi. Ja kui me paneksime punase filtri, jääks sinine koos teistega kinni ja punane oleks ainus, kes sealt läbi pääseks. Ja selle tõttu, et suur osa valguse spektrist lahutatakse ära, on see osa valgusest, mis läbi pääseb, ka siis nõrgem või tuhmim. Nii, aga kõik see puudutab seda, mis värvi valgus on. Aga esemed, nagu näiteks see banaan, mis värk sellega siis on? On ta kollane või ta ei ole kollane? Mäletate, millise arusaamani me jõudsime kõige esimeses videos? Et kuidas ma seda palli nägin? Ma nägin valgust, eks? Ja ütleme nii, et see on väike vihje. Mida ma siis näen, kui ma näen mingit värvust? See on ka tegelikult valgus. Ja kui teeks selline pall, mis on minu arvates roheline, see on roheline seepärast, et minu silma jõuab sellelt pallilt ainult roheline valgus. Aga kuidas täpsemalt? No, vaatame järgi. Kõigepealt tuleb kuskilt siit valge valgus, levib, jõuab pallini ning siin sees on kõik erinevad värvi valgused. Ja nüüd selle palli pind töötab veits nagu filter. Kõik ülejäänud värvi valgused, et neelduvad siin. Ja ainult roheline valgus peegeldub. Ja minu silm vaatabki, et ahaa, roheline valgus tuleb. Järelikult see ese siin ongi rohelist värvi. Aga nüüd veel üks katse. No vaatame, mis siin juhtub. Selles valguses, mis siia palli suunas tuleb, ongi ainult punane. Muid värve ei ole. Ja kuna on roheline pall, siis kõik, mis ei ole roheline, neeldub. Kaas arutud see punane värv. Ja see tähendab seda, et mitte midagi ei peegeldu. Ja mis värv on siis, kui kogu valgus neeldub? See on must värv. Täpselt nii lihtne see ongi. Aga see värvide teema on muidugi keerulisem, kui ma seni paista olen lasknud. Näiteks RGB värvi mudelit kasutatakse valguse puhul, aga näiteks printeris ja muudes trükiseadmetes kasutatakse sellist värviskeemi nagu smükk. Ja sellised värvimudeleid on veel. Aga me ei pea praegu sinna nii detailidesse minema. Vaid oluline on see, et sa saaksid aru nendest põhimõtetest, millest me siin täna rääkisime. Esiteks, päikeselt ja lampidest tulevad valgust nimetatakse valgeks valguseks. Teiseks, valge valgus on liitvalgus, ehk see sisaldab endas erivärvilisi lihtvalgusi. Nüüd edasi on see, et valge valguse murdumisel muutub nähtavaks värvuste palett, mida me kutsume spektriks. Nüüd, mis veel on see, et ekraanide ja teiste helendavate objektide puhul kasutatakse RGB värvimudelit, kus põhivärvusteks on punane, roheline ja sinine. Ja lisaks, kui valge valgus läbib teatud värvi filtrid, jätkab liikumist ainult seda värvi valgus ning ülejäänud värvused ehk komponentid neelduvad. Ja kuuendaks, eseme värvuse nägemine tähendab seda, et me näeme esemelt peegeldumas vastavat värvi valgust. Pinna värvus tähendab, et sellel on omadus neelata kõik ülejäänud valguse komponentid ja peegeldada ainult siis seda vastavat värvi valgust. Ja ongi selle teemaga praegu kõik. Aga füüsika avastamisega lähme lõbusasti edasi, nii et telli videoõpsi kanalit ja hoia silma peal ka videoõpsi tegemistel nii Facebookis kui ka Instagramis. Ja kui sul tekis küsimusi või mõtteid, siis kirjuta need julgelt alla kommentaaridesse. Aga nüüd, meie headel sõpradel praktikalist, on sinu jaoks ettevalmistatud ka praktilised ülesanded, kus saad ise järgi proovida, kuidas valgest valgusest värvi eraldada ning kuidas põhivärvustest teisi värvi kokku panna. Nii et pane aga käed külge ja kohtume järgmises videodes.